Kad? Kad god bude ona htjela. Za 16? Ne. Poslije 20. Ne može s 19. Potpisujem. Pusti mi iću bre vama odgovarati, priča o njima. Kaj napune 18 godina može reći reći? 18 godina. Če bude mamina lutka. Napravit ću nje bracu lutku. I vaspitanje, i školovana da bude. Sve ono što ja nisam. Nije školovana? Nisam nešto specijalno. Znači, neće biti statiji? Biće, samo će biti još naprednije. Naprednije? Da. Maja Marinković plus. Može se čak i zove Maja. Ful bolesnica, a vi toliko smrdilo kao što si baš smrdilo. Jela je poslala Tamaru. Kaže, može da se zove Maja. Maja junior. Maja junior Marinković. Maja J.R. Marinković. Napravi već Instagram. Nemoj da ste bezobrazni. Majka. Ja mislim dok ti bude u stomaku da ćeš ti već Instagram na profil pravi. Jesi bolio sam? Tepi. Kaj će mi da nesu na oči? Sve je to psihopato. To volim i ja da radim, da uvijedim ljude. Kad sam bila malo... Štinu. Uvijela sam, kad sam bila malo, uvijela sam drugaricu ovako za stomak. Kad sam bila mala, baš mala. Jer smo se igrali, čupali se, i je bila mala i ugrizim je za stomak i nisam htjela da pustim. Dugo. Za malo parče mesa da otkida. Može da pušta ona pobjeći? Stefan Vlacika. Jelena. Presladak, vidim. Ovo volim pod tebe. A ne boš toliko jako. Bo, pušti me. Mogu da ti pitam nešto? Da. Ali iskreno da budem. Što si mi rekao da me voliš? Jer voliš? To što si rekla da te niko ne voli. A to ne možeš reći za mene. Ti me voliš. Prezime pola metra i ime pola. Gledaš u kameru? Da. Zato što sve što ti kažem iskoristiš ovo. To, ti me voliš? Šta ti misliš? Pa ne znam, pitam te, jer me voliš? Ne volim te kao... Izvijenica, to čiste sam. Ne volim te kao naš, ono voliš. Volim te. Baš si me. Top osoba, ali si bolesna i mrzim te ovdje. Koliko te volim, ovakva kad si sa mnom, toliko, ne mogu reći mrzim, ali toliko te ne volim kad se praviš druga osoba za ovim stolom. Razumiješ? A to kad radiš, znaš šta radiš me. A tražiš me. Daš mi Cvito rekao da me volim. Ovo sad ću. Uvijek pička, ko što si tamo. Mislila sam da je jedan jako dobar dečko i da je istom sve svega, ali kad sam vidjela situaciju kakva je bila i nas dvoje, on je to njegovo, zato da se to ne sviđa po djeta, smatram da treba da se ispred, prvenstveno prema svoje devojke, povno prema ostalima. Svatko je ima kamera, tako da su sve vidjeli, tako da samo nju. Ali reci da mi je bilo tako kao što sam ostalo rekla, šta si pričao vamo, da